Bismillahirrahmanirrahim. Maka da inti sebenarnya segala ibadah komelo ki bicarai intina sidimi peringerang sempajang peringerang sikiri peringerang tapakkoro peringerang iya na agagat tamako watakalewe kal apa tubuh kasara polok ko tanay nomor 2 nyawa napasa malauliswe sa bina nomor 3 ruh. Kemudian yang keempat rahasia. Ya sange rahasia. Sallallahu ala Muhammad. Makanya ku macarame tahu biasa ku natutu itu maka da wabillahi taufik wal hidayah. Denang kana kada wabillahil hidayah wat taufik. Tata tolillayolo wabillahi taufik napa wal hidayah. Aga bedana. Iya ko hidayah pada ko makutana ka makadakin roy masih agak seni Baitur Rahman pada ko makutana ka makadakin roy masih Baitur Rahman maka detawe ateruki sekitar seko kilo angkau kutu sebelah kanan pas pinggir jalan poros itu adalah hidayah. Tapi ya ko makadaka kinroye masih Baitur Rahman maka da ome lawantara ki lokoro itu adalah taufik. Itu bedanya. Jadi ya komakadai hidayah petunjuk, tapi ia komakadai taufik taulai tuntun langsung deni salai. Kinrimon ro kuncinanya. Jarat tau dena palai pak dongan natama masigi Allahumma ftahli abwaaba rahmatika. Tapi mega tau takalupa dena baca kotame masigi Hidayah sudah menghafal doanya, tapi taufik dia lupa kalau dia masuk masjid karena tidak diberikan taufik. Iana tu ampai denenya manan na tawe map diboleh tepak na betungan na angkai paringer raya lengi nulle pasilenaran ya sange pakasiwiang. Jadi ajak tak kadang kata tahu makadang dewas sampaja nasabak dega hidayah itu keliru. Angka hidayah ya lengi deminalai beda. Jadi angka hidayah ya lengi tapi denalai pada nareko angka tamu yaki buarangi wai pelah angka te yaki buarangi tapi deninungi. Nah, jadi matu itu kesuri monri tau de enas sempajang istilah bicarogina de tiga papakedona. Itu biasa istilahnya makoro. Dan itulah istilah yang keliru. Nasabak dega ga tau dena ringerako tame watu pasting kapaluk ilalang. Nasabak wanafahtu fihi mirruh angka agaga dena pancaji puang Allah Ta'ala napalette ni. Jadi angka tu agaga ko watakalewe napatama puang Allah Ta'ala dena pancaji napalette ni. Maka dami kilalan na korangi wa nafahtu fihi mirruh dihembuskan ya ko watakale khalaqah layaki bua ya ko ruh de laywarum minatama jadi deni yaki bua iya na agagat tamako watakalewe kal apa tubuh kasara polok ko tanay nomor 2 nyawa napasa malauliswe sa bina nomor 3 ruh. Kemudian yang keempat rahasia. Ya sange rahasia Nur Muhammad. Ia na tu ambok na ruwe. Ya kumakadaki ambok na ruwe asanna Ahmad. Makanya biasa tiap beresalangi assalamu alaika ya ababar ruh. Niga yaro nabita na masuk. Apa ia tu ambok na watakalewe ia na tu kuelino. Tapi ambok na ruwe ya na tu Nur Muhammad. Ya mato tu ya asar rahasia. Ukiromonro. Nanti saya akan jelaskan sedikit demi sedikit supaya terpahami. Saya tidak bahas syariat. Aja no bahas syariat. Nah, sebab panitia minta untuk sedikit membahas hakikat.
Tapi saya juga tidak bahas yang terlalu berat. Maka de guru ta ia ko anak manu alengi beni. Ya ko indok manu alengi bareleh. Apa ia ko anak manu molek bareleh de tunanre. Sebenarnya khatibun nasa ala kadri ukulihim. Palabangangi pak disengeratasi dia tahu sesuai kadar kemampuan. Ia ko tahu napa mak guru agama aja mu pasai calo jolo. Ia ko tahu makanja na agama na patika ia aja na takalupa. Ia ko tahu pura takalupa podangi maka da matanre pakka masena pong Allah taala. Kama komi tu. Jadi madupa-dupa tu kau gamai makanya kayak sepiki dakwah angka pikul akam. Jadi rewa kapemang. Jadi ya watakale tu buka sara. Polok ko tanah. Iya na polok ko tanah ewe apa unsurna. Nomor sidi wae. Nomor 2 api. Nomor 3 angin. Nomor 4 tanah. Maka namape dia na pita. Iya apa isitongan na sigarui. Iya na tu mancaji watakale. Pada kong kamakunray mali talo, mali tuy tarigu, mali tuy belubeng, napa mali gola kasi, napa na balender, mancaji roti, tak de talona. Makomati itu watakalewe, 4 unsur. Tapi iya ko masusay tawe muba iya pae. Iya ko macai itay mapalla alena, itu unsur api. Tapi iya na sitongan na apae, ya matoto yon ripole, ya matoto mancaji sempajang. Magi wakada sipana apiat tatong, sipana angin rokok, sipana tanah suju, sipana wae tudang. Ya ko tatong imakade alipu, ya ko rokok imakade huruf ha. Kamu delek nato alipu ha mim dal makade okina Ahmad. Ya matoto Nuru Muhammad. Kasih sambung itu. Jadi ya tu watakalewe si rahasia sampajang. Ia matoto ya ser rahasia Nuru Muhammad. Ya natu nakada gurut ya sange tahu sempajang. Makanya kongka tahu dena sempajat tanya tahu ya tu. Kama komiro. Nasabak magai okometiro pole. Makanya itu sitongan na watakalewe pak itu sudah masuk lafaz. Tamani lafsiah. Saya pernah masuk belajar tasawuf lafsiah. Itu ndak lama karena pernah kena penyakit. Nah karena kak lasa jadi pajak kak. Sebenarnya kepala kan mim, ia ulu mim, ia aroh ha, ia pinggul mim aja wedal. Tulisannya itu Muhammad. Ia kalimat itu alifu lam pertama lam madua huruf ha maka de Allahu. Ia garisina 5 angka Arab. Ini 18, ini 81. 18 tambah 81 itu 99. Itu asma Allah. Ditutup dengan lafzul jalalah. Makanya tu ampai maka daya konaka itawe ia tu si pak melo na pak deke. Ia na tu napunai pas sampajangnya. Itu sebenarnya intinya. Tapi ini baru lafsiah. Depa to tama ko hakiki. Maka damagi na 2 jari lai patada ngoko 5 na silampu si babo ya sebelah kiri. Karena inilah yang sebenarnya menjadi saksi. Makanya termasuk tu si kiri la ilaha illallah. Makanya yang katu tahu biasa rate maco la ilaha illallah. Itu dari pusar naik ke ubun-ubun turun ke sini baru ke kiri. Itu masuk ke luk. Itulah sikir yang tertancap. Sitongan nah, tapi itu masuk di tarekat. Dia bahasnya Roma malasau luki matuk. Ia mimelo ubahas maka da inti sebenarnya segala ibadah komelo ki bicarai intina sidimi peringerang sempajang peringerang sikiri peringerang tapakkoro peringerang tapi lalanna peringerangnya tak bagi teluh angka manawa-nawa itu angka tu tahu mas sampaja maka rajing apa denang kanirita po Allah taala peko calana ingeran na denang kanirita na denang kada agama itai maka rami ngerang kaya semaringerang na rekodena atau maringerang ya na tiasa peringerang. Itu intinya. Sederhana namanya pak ya komelo ilai kaji marjing tapi ya ko bahasa sederhana biasa upake maka dia kodena mu maringerang ya na tiasa peringerang. Betongan na, ya kode mo ngerangi sewa-sewa pasti mengerap puamu. Tapi ya ko mo ngerangi puamu de gagal yang mo ngerang. Sinampak mi itu.
Tates ni gare. Ya ko tingerangi pong Allah Ta'ala, dia na mungkin tingera lengi. Tapi ya ko lengi tingera, dia na mungkin tingera pong Allah Ta'ala. Ya na tu maknana, de nulle masjid di atas si bapongi. Tapi wat di si bawah. Itu intinya. Ya na tu ipake ko to masampaja pak. Okui kata bere ya tu ipake. Tak de pipan nawanawalinoe, ya na tu ya setembus. Makanya makadami tu hadesae anta budallah kaanna katarahu kasiwiengi wipomu rilalanna kasiwiemu yaki ko makadamu itai fa illam takun tarahu narekodemu lemu yakini makadamu itai fa innahu yaraka yaki bawanno makadanaita ka pong Allah Ta'ala. Ini jalan terakhir. Ya koto kata bere akada bani yaki bani pada kong ka kamera naita ka pong Allah Ta'ala kata bere naita ka rokok naita ka suju. Itu yang paling sederhana. Ya ko yan aro tapake magampang aja na takada pe ko carane nanawai apa ya ko tanawanawai itu tapak bantu iponge kapa mak bantu maka itu sudah kemusyrikan. Ya na tu nakada tau pandita ya ko lapala mingara lapala musompah kamakiro. Tapi dena pak gurongi metodena sehingga macio malah saulu tawe na mole na pusito. Karena biasa bicara bola ronda mina palete. Ini yang jadi masalah. Jadi makanya penting sampai kangi paling sederhana kotome mas sampajang pakanjaki bawangi ro paringerangi tengerangi yakini maka da kode tu lepake ro tambuse tapake bani maka da naita ka pong Allah Ta'ala. Kamakiro maka dami nabi ta anta budallah ka anna katarau fa illam takun tarau fa innahu yaraka. Ya tu kami nama gampang. Ya kode mulle mita ipomu yakibano maka da naita ka. Selesai. Jadi yakin maka da naita ka rokok naita ka sujud ta coba nih gare. Pada kong kay pong Allah Ta'ala maka dia melihat saya ruku melihat takbir yana tu kami nama kanja apa de to tu gatau masampaja de na lese peringarana ya kong katau maka de na lese peringaraku ko ya masampaja ko tau mainga de matapa kecuali to marana matapa ka kama gitu tidak mungkin sempurna nasaba mage kaya sasampaja sunnah sholat sunat itulah yang menambal ang kami tahu maiga peringarana ang katau makurang. Apa ya tu sampajang yang kemana gunana? Ia ko paringera makanja berubah ahlakna. Ia ko baca mega malampe mega palana. Kama kom itu. Ia ko garakanna sempurna madisi watakalena. Kayu itu monro kom itu monro. Kom padila deto lari tamu ko sarea. Jadi nang katau makanja paringerana yakingi berubah ahlakna. Ia ko makadaki maje pe pasampaja yanu na majasipa. Pasampaja na to 5 kala simatoy mak balu de na malampu bacaan itu makanja de na makanja peringarana apa ya ko makanja peringarana ko masampajangi baru batu akhlak na macima deceng ya na tumakna inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar tapi ya ko bacana malampe apalan na mayga apa taside hurupu 200 apalana ko masampaja tatongi tapi ya ko tudangi si tangami na lolongan apa ya tu sampaja sunna na mo mampu kita to di toki tu dak jamai matarawe ki kode tu ko makadai matakotako kasa ditatong itu dangi ko tarawe tapi makadai nabita apalana sitangami poloko sampaja tatongi iya mi ko sampaja perlu mutlak harus berdiri ketika mampu ketika tidak mampu baru boleh duduk iya ko sampaja sunnah wat ditudang namo mampu kita tong itu bedanya sallallahu